Mae'r dysgu drosodd am nawr, ac mae'n amser mynd i siopa. Y criw gweini i nôl y gwyn a'r blodau, a chriw y gegin i ôl y gweddill. Dau coch No, a colour. dau melyn. Better colour. 8 ounce, 5 ounce o siocled gwyn. Siocled Os gwyn gwelwch yn i goginio. Goginio. Goginio? Ia. Yep. Hey, gwneud y salad now, A te. dau. No, Dau melyn. colour. Both. No, more just colour. He's not listening, is he? Ie, mae eisiau dau coch. O, dau coch. Dau coch a melyn. dau melyn. Mi fydd hi'n flynyddoedd cyn i dref Llanrwst dod dros ymweliad yn dysgwyr diddannu. Ar yr at hyn, fydd hi flynyddoedd cyn iddyn nhw adael yn credu. Ydych chi'n blasu? Nice iawn. O ie, neis. Dyw Lucy heb eto werthfawrogi y gwahaniaeth rhwng blasu a chlecio. A sydedd bach digon. Dau ohonyn nhw. Dau courgette. Dau courgette. Dau courgette. Courgette mawr. Wedi, dau. Ac... Pwy fydd ddyliau y gylech chi gymaint o hwyl gyda veg? Tatws mawr. Tatws mawr. Yn ôl yn y siop wyn, mae'r boteli'n raddol wagio. O, neis iawn. Dwi'n yn licio hwnna. A 5 Wedi gorffen dewis llysiau, mae bagin Bob yn ceisio taro bargen. No, 50. 50. 50. Oh, I thought it was an awful. 50 sac, sydd ydych eisiau mwy o arian yma. O, ie, rhan. Neith rhywun checio'i ffocedi cyn iddi adael y siop, please. O ie. Lucy George. licio fo. Go, Lewis. 57. Pick a number, Bob. 40. Any number. 19 ceiniog. Mae bargen Bob yn dal i grafu pen. Red egg, Bob, red egg. A mae'n rhy hwyr i hynny. Dyn ni eisiau rhoi rhywbeth yn y bwrdd tŷ bwyta heno, os gwrch yn dda. Iawn. Sgynnych chi unrhyw syniadau? Wel, pa fath o beth da chi eisiau? Fatha gosodiad o floda? Gosodiad. O, ydych chi'n gwybod gosodiad. Ie, the arrangement, is it? Ie. Pa pŵ. Mae'r holl danco yna yn dechrau gadael i farc yn dweud. Pa flodau ydy... Wel, nhw? Wel, efo hwn, da ni wedi defnyddio, wel, da chi'n gweld rhosod, gerbra, carnation, a spray chrysanths. That sounds... Mae'n syniad fel Saesnig. Siarp iawn wyn. Ond byddwn ni ddim yn tristo nhw gyda unrhyw beth siarp arall, just nawr. O, mae bwyd canol. Iawn. Beth am reid o'n anodd. Come on, this is... Nice It's iawn, pivotal Wyn. what you're doing. Dwi'n meddwl, nawr, dyn ni'n talu Ruth i gwneud... Achos, wel, dyn ni'n sbwriel. Wel, o leia maen nhw'n onest. Ond beth am y cig? Dwi angen 2 frest ciwiar, os gwelwch yn dda. Ydych chi eisiau nhw hefo'r asgwrn neu heb yr asgwrn? Darn o cig oen, os gwelwch yn dda. Pa fath o gynnwch chi eisiau? Pa un? Mawr? Mawr, digon i faint o bobl? I 10 bobl, os 10 gwelwch bobl. yn dda. Faint o arian? 33. Bargen. Da iawn. Dwi'n falch o glwad. Wedi prynu'r cynhwysion, mae'n amser gwneud rhywbeth gyda nhw. Gerwyn yw'r cogydd dewr, sydd ar fraint o arwain yn celebs dibrofiad. Mae Alex yng ngofal y canapés a'r bara. Mae gan Bob yr her o goginio dreinog y môr neu bas i chi a fi, sydd i'w weini gyda salad twym gyda llaw. Lucy Owen bydd yn gyfrifol am y prif gwrs, sef cig oen wedi stwffio gyda chiw iar a bricyll, a Lisa Rogers yn trio'i gorau i greu campwaith o bwdin, teisen gaws gyda siocled gwyn. Pob lwc iddyn nhw, a'r cwsmeriaid gyda ni. Ie. Perffaith, ie.
Tipyn back. Tym bach mwy o hwnna, ie? Tipyn back. Ie. Felly fydd eisiau cadw Lisa i ffwrdd o'r botel wedyn ni hefyd. Iawn te, dyma Tom. Shwmae Tom? Hey Tom. Tom ydy'r prif weinydd yma, head waiter yma. Felly Tom, yn anffodus, dyma dy staff di heno. Mae'n drwg iawn gen i. Drian a ti, Tom. Briefio nhw, beth sydd eisiau gwneud heno? Right, so basically, just eisiau dysgu ti sut i gorsaf y bwrfau, sut i'r plygu napkins a sut i'r hel platiau fel waiter go iawn. A dyna'r, just hynna, really. So dyma'r dy fedogs ti. Diolch. Diolch yn fawr, Tom. Croeso ti. Mae coch yn gweddi i fi. O, ydy mae o, mae'n edrych yn neud. Mae Tom yn clefyr achos mae Tom yn dysgu Cymraeg hefyd. Ydy? Ie. Wel, gawn ni weld pwy mor glefer i chi. Mae yna amryw o dasgau i'w cyflawni, plygu napkins a gosod fordydd. Da iawn. Ond yn y gegin, mae'r gwir greadigrwydd yn digwydd. Wyn, o ti'n gwybod beth yn neud efo hein? Ie. Ie, cwshins. Ni. Un ar bob set, na ni. Dwi'n iawn. Popeth i wneud y profiad o fwyta yn berffaith i'r gwesteion. Ar yr arall. Gan gynnwys gwneud hwyl am ben BAFTA Bob Drian. Mae problem mae gwesteion yn dechrau i cyrraedd. So ydy mae gig yn barod? Mi fydd o'n barod, be? Diolch, be? Don't ever come in this kitchen again like that. Right, get up, all of it. Sôn am cheek! Gall pethau fynd yn siap gell llyggen fan hyn yn o gloi os nad ydyn nhw'n ofalus. Tiff? What are they? I don't know. What are they? Dreinog i môr. Croeso! Nefi bliw. Croesawu nhw i chi fod i wneud, nid roi llawn twll o ofon iddyn nhw. Mae'n syndod bod nhw heb droi ar eu sodle a dianc yn ôl i dywyllwch y nos. Dyw e ddim yn glir beth mae BAFTA Bob yn trio gwneud yn y gegin, ond mae dau yn amlwg yn meddwl bod hi'n un o'r gwesteion. Ydych chi eisiau rhywbeth i yfed? Sgwelwch chi fel Wel, a dŵr. Really joio? And again, I think that's the first time ever I've enjoyed in the kitchen. Sydd oren? Gwyn, ie, gwyn, maen nhw moyn, dau, gwyn. A fe. Wel, dyna'r gwyn wedi wneud. Ac mae'r bwyd ar y ffordd. Heno, gwestion special. Ein athrawon, Nia a Iowan. Ie, bwyta yn wir a gwenau siriol ym mhob man, a pawb yn hapus yn y gegin hefyd. Iowan, ie? So, lleoleol, ie? Bwyd yma was made by. Wedi wneud gan. Wedi wneud gan Bob Pew, Robert Pew. Wel, gweithio diffyg profiad, mae'n rai cyfaddau mae popeth sydd wedi mynd mas o'r gegin yn edrych yn fendigedig. Sôn am professional. O, mae'n edrych yn neis iawn. Nice iawn. I've got asbestos on. Bach o cigwyn? Alex, wynt ti na? With. Yeah, when they're roast, yeah. When they're roast. Nice iawn. Cyfle nawr i gael barn rai o'n gwesteion ni. Beth o ti'n feddwl o'r bwyd? Dwi'n licio o'n wedi marw.
Oedd e dipyn bach yn binc I ti oedd? Felly Anwen, ti di tiwtor y grŵp yma, ynde? Ie. A ti'n falch ohonyn nhw heno? Argian anol yn dod. Ti'n gwybod beth, dwi wedi mwynhau fy hun, a mae nhw wedi mwynhau hynna'n hefyd. A mae o'n gyfla arbennig iddyn nhw gael ymarfer I Cymraeg fel hyn. A mae nhw wedi siarad Cymraeg trwy nos, bron iawn. A beth o ti'n feddwl, Sally, o Gymraeg y celebs? O Cymraeg y celebs. Dyn nhw'n siarad yn dda? Dwi di anghofio popeth. Dwi'n meddwl, dwi golchi'r rhestri. Gret. Wel, mae rhaid I rhywun neud y Lucy. A'r pwdin yw'r coron ar y cyfan. Wel, a'r gwaith wedi gorffen. Mae amser chwarae wedi dechrau mae'n amlwg. Na, Lucy. Mae'n edrych tipyn bach yn hyn. Wel, bon o ddigon o bon o ddigesau. Dyma y cogyddion y noson. Wel, fe wnaethon nhw'n rhyfeddol o dda yn y diwedd yn dyfa. Digon o Gymraeg a bwyd bwytadwy a neb yn yr ysbyty. Dewch yn ôl ar ôl y toriad am fwy o hyn.